Mau lagi. Ondel-ondel mulutnya bau. Pasti belum sikat gigi. Ayo sikat gigi dulu. Dibuka mulutnya. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Gosok-gosok. Digosok-gosok. Wah, gigi Onel-Onel sudah bersih dan wangi. Wah. Ayo nyanyi lagi. Oke. Ondel-ondel lapar. Ya udah. Nih, makan dulu. Haus nih. Wow. Ondel-ondel sudah kenyang. Ayo nyanyi lagi. La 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 la